cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, ɛŋut kɛn kɔn wä rɛy ruac. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ nhɔkä jɛn ɣöö ji̱n der subscribe kiɛ der jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ɛ lɛr mi can ruac kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä, ca lat ɣöö Akon International Airport, ja lat kɛ ni ɛn tämɛ, kiɛ lat kɛ jɛ rɛy wecɛn dap kɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n, cɔal Akon International Airport, banɛ jɛ kulɛ liŋ ɛmɛndan lɛr rɔɔdɛ thi̱n. Go̱rɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn, kɛ dee kɔn lɛri, dee kɔn kɛ kula liŋ. Gui yɛn thɔr biɛli, tɛt kɛn mun kɔn i̱ tɔni lät kɛn car riɛn nhiali mɛndan lat kɛ rɛy wecɛn wi̱ni. Ca lat ɛn tiaar riɛth nhiali, kiɛ gua̱thɛ dan ɛn lat kɛ, kiɛ gua̱thɛ la riɛth nhiali ɛ jäl kɛ jɛ, mëë ca tok kɛ läni ɛ ciɛ Salva Kiir Mayardit, dhɔriɛn kiɛ wecɛn dap kɛ jɛ thi̱n, kiɛ wecɛn dap kɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n, ɛ wa jɛn bɛ thuɔ̱k kɛ gua̱a̱th ɛ ca lat kɛ jɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Ci Salva Kiir ruac kɛ organization ni, kiɛ organization ni la tiaar riɛth nhiali nɔmɔ ɛn ɣöö bikɛ mal, bi kɛn mal thuk kɛ pɛth, kɛ ɣöö ɛn nɔmɔ go̱r jɛn ɣöö dee jɛ mal a lät, kɛ ɣöö jɛn ca lat ɣöö ba international airport kiɛ bɛ airport ɛn tekä Juba, bɛ jɛ leny kɛ ɣöö jɛn lat kɛ jɛ wec kua̱r. Ca lat ɛn ɣöö wut kɛl mi cɔal a Maleng Ring Deng, wut ɛn tekɛ organization ɛn ɣöö bikɛ lat ɛmɔ, bi kɛn thuk kɛ pɛth, kɛ ɣöö cikɛ la̱t kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ nööŋ rɛy wec kä Juba, kä la̱t tɔ nööŋ kä Sri Lanka, kɛnɛ wi̱i̱ Asia ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi la̱t ɛmɔ bɛ mal thuɔ̱k kiɛ tiaar riɛth nhial mɛn cɔal kä Akon International Airport bɛ mal thuɔ̱k rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ciɛ jɛn wec ɛmɔ kä ruaadɛ mɛn ci nɛɛkɛ nööŋ Sri Lanka, cikɛ ben bä mɛ Chinese ni kiɛ India ni kiɛ wi̱i̱ Asia ti kɔ̱kiɛn tin ŋa̱ckɛ la̱t tiaar riɛth nhial in ɣöö la ja la̱t kɛɛdi, ci kɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ cua rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bɛ mal thuɔ̱k. Ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmi ɛn lat kɛ tiaar riɛth nhial thi̱n, kiɛ international airport ɛn cɔal kä Akon International Airport, rɛy wec ɛn dap kɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n. Ca lat ɣöö lät kɛn ɛ mɛni kalɛ kiɛ kalɛ dan ɛn go̱lɛ piny cu mɛni tiɛckɛ. Ca lat ɣöö company ɛn nɔmɔ kiɛ company mi lät airport ɛn tɛmɛ rɛy wec ɛn dap kɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n. Ca lat ɣöö jɛn la ka nuŋ mɛni thɔr biɛli rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan, ti bi kɛn kɛ ben kuak, kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan gɛnh kɛn. Ɛn lat ɛmɔ lät kɛn rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ɛn gua̱th dan lat kɛ international airport thi̱n, rɛy wec ɛn dan dap kɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n kiɛ wecdiɛn ɛn dap jɛ thi̱n. Ca lat ɣöö ca moc kɛ decni kiɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, nɛy tin kɔn la decni tin gaŋ ala tin bɛ wi̱n ti gööl, ci kɛn kɛ la̱th thi̱n kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ gaŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn development rɛy wec, nɛmɛ ca lat ɣöö dee la̱t bä kiɛ dee jɛ nyiath ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn kɔn nhɔk ɣöö dee wi̱i̱dɛn kɔ̱kiɛn dee kɛ ce̱tkɛ wec ɛn dan ɛn ti Salva Kiir Mayardit tëë thi̱n, kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit mi lät kɛn ɛ kɛn ciekdɛ, ɛ ɣöö bi wecdiɛn bɛ tekɛ international airport, mi leny ni duŋ Juba kiɛ duŋ city kä mɛn dan ti naath tekɛ thi̱n. Nɛmɛ jɛn lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö Akon International Airport ɛ wa jɛn bɛ lät, kiɛ bɛ mal thuɔ̱k kɛ pɛth, kɛ ɣöö ca nɛy ti international engineering kiɛ ni kɔn lat kɛ guäth rɛn nhiali kiɛ caari cakɛ rialikä kɛ ɣöö bi lät rɛy wec ɛn wanɔ. Nɛmɛ jɛn lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Wec cɛ bi cut, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.